Helo, fi yw Priya Hall, a croeso nôl i HAUS, lle dwi'n cael y cyfle i holi fy ngwestai arbennig dros gêm o bingo, sort of. Heddiw mae ganddo ni cynhyrchydd, rapiwr, chantor, Izzy Rabey! Helo! Helo! Diolch am ymuno fi heddiw. Rhaid yw fy hoff o'r ymdau 27. Ti'n dod o ardal Machynlleth? Ydw. Wyt ti'n falch o dy rŵt canolbarth Cymru? Fi'n lyfo dod o'r canolbarth. Mae dan ni'r môr, mae dan ni'r mynyddoedd, mae dan ni'r llynnoedd, fforestydd. A4 70? Exactly, A4 70, mae pob beth yn mynd mlaen yna. Wyt ti'n meddwl bod e'n cael ei overlookio? Ydw, ond fi eitha hoffi hynny. Fi'n credu meddwl, it's like Wales's best kept secret. Trial wneud bingo calls I odli 43. Yeah. Pa mor bwysig yw'r perthynas rhwng actor a chyfarwyddwr I ti? Fi'n credu mae swydd fi fel cyfarwyddwr I ysbrydoli a helpu actor I nhw gael teimlo bod nhw da ownership dros y beth nhw'n neud, ti'n modd? A diwedd y dydd, nhw sy'n mynd I gofio perfformio, nhw sy'n mynd I cael ei gweld yn llwyfan. Ti'n modd, so mae fe'n rili bwysig bod fel yr actorion teimlo bod yn saff ac yn hapus. Be gall mynd wrong, though, os ganddo ti unrhyw horror stories? Name names! Pryd o fi'n kind of dechrau gyrfa fi, fi'n credu nes I cymaint o fel mistakes. Oedd cwmni theatr fi fel taith cyntaf ni Caerdydd, a nath nhw gofyn, ti'n modd, chi eisiau fel rigged seating ar gyfer y sioe yma? Ac o'n I fel, na, mae fe'n iawn. O'n I mor fel ddiolchgar bod ni... Ac oedd fel, fi'n cofio dath fel rhywun... Ac oedd e fel, I couldn't bloody see anything, man. I couldn't bloody see anything. I was right at the back. O'n I fel, oh my gosh, yeah. Why don't I just fel gweud yeah to the raised seating? It's all part of the fun. Tymod. Feeling feisty? 23! Pa tri peth sy'n neud gwyl gerddorol da? Ooh, line-up really fel cymysg o ran genre, fi'n credu, t'mod. Hefyd fi'n meddwl fel really good food stalls. I fi mae bwyd yn really bwysig, mae'n wyl chi eisiau cael fel good food stalls. A wedyn fi'n credu hefyd mae lleoliad yn really bwysig. T'mod, os mae da chi fel mynyddoedd o gwmpas chi, fel coed, fi'n credu bod just fi'n neud cymaint o wyliau ble mae'n just literally yn cae. A t'mod, dwi ddim yr un peth. Dwi'n meddwl mae'r portaloos yn y peth mwyaf bwysig. Mae fe'n okay ynglyn â fel, t'mod, like the first couple of days, ond erbyn yn diwedd ti fel, this is such a risk, t'mod? Meddwl ymlaen. Os gen ti problemau ariannol, achos efallai, dwi gallu gynghori. 63. Be basai dream eisteddfod line-up ti? Bysa fe yn Tom Jones, Shirley Bassey, a Tace. Yes. T'mod, effectively the Welsh royal family, fi'n gweld nhw fel. Right, yeah, the triad. The triad, the Holy Trinity. Oedd y delay na yn ymenydd fi yn trio gweld Tom Jones a Tace mewn yr un grŵp. Oh, bysa fe'n amazing. Oedd hynny'n fi'n mynd... Ti ddim eisiau clywed fi'n canu. 13! Ti'n ysgrifennu colofn I golwg? Ydw. Os oedd da ti cylchgrawn dy hun, beth byddai'r enw a beth bydd y cynnwys? Fi'n credu bys fi'n gorfod bod fel hun phrase gorau Cymraeg fi sef joio byw. Oh yeah. Fi'n obsessed with joio byw. A fi'n credu bys ni just fel yn neud e yn kind of cylchgrawn I kind of showcase activism, fashion, stuff celfyddydol, artistiaid o bobl creadigol, benywaidd, queer Cymraeg. Lovely. Basically. Basai'n neud fel gossip mag, ond exclusively gossip o rhieni eisteddfod yr Urdd. Oh, perffaith. Fi'n obsessed. It's gonna be spicy. Yeah, absolutely. Oh, the goss. Please paid gofyn fi am fy nhroseddau. 42. Pwy sgwennodd rhain? What do they know about me? Beth bydd y peth cyntaf ti'n neud os mae ti yw'r prif weinidog? Fi'n mynd I gweud defunding the police. Yes! A-cab am byth, baby. Yeah, a cael fwy, fel llai o fel working days. Fi'n credu 2 diwrnod ar gyfer penwythnos ddim yn ddigon. Na, universal basic income. Yeah, hynny fyd, absolutely. Gadael y robots wneud gyda'r gwaith. Yeah, absolutely, Get with the program, 2023. Yeah. I don't know what that energy was. 2023. Rhif 77.
HAUS. OK, so am y cynulleidfa, yn y cyfres yma, ni wedi penderfynu bod gan gwestai hawl i gofyn cwestiwn os maen nhw'n cael llinell. Cwestiwn i ti, Priya. OK, so os bys ti'n gallu ddylunio tatŵ ar gyfer ffrind gorau ti, be bys ti'n ddylunio? Oh my gosh. OK, fi gorfod meddwl pwy yw fy ffrind gorau fi, without offending anyone. OK, mae ffrind gorau fi yn cysau cath fi. A mae gen i tatŵ o fy nghath. Oh, cute! So, beth fysai i'n neud yw gorfodi fe i cael yr union yn un tatŵ. Love o fel matching tats. Yeah, or fel, like, dyed-in-the-wool enemy fe. Yeah. OK. Sorry, Dan. Diolch yn fawr, Izzy, ti wedi bod yn gret. Ymunwch yn ni tro nesaf am gêm arall o... HAUS! Nawr rap o fe.